Awˬ bon jaˇ mehˍ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ a naˍ teˇ hpaˍ, yaˇ pehˍ a daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ chawˇ g'a te daꞈ sheˍ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Chi pa taw yaˇ pehˍ a ve Valentine's Day g'uˇ sheˍ ha caˍ daꞈ leh, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma awˬ hoˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ pehˍ la ceˇ mehˍ. A meh ca leh saˍ laˍ caˉ shiˍ nawˇ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ saˍ laˍ. Ngaˬ ve chi caˉ daꞈ, liꞈ hkawˇ naˉ ve caˉ daꞈ yaꞈ ceh g'a pehˍ leh, First Peter chapter 4 verse 8 lehˬ, Above all, love each other deeply ceˇ mehˍ. Hk'a leh nyi ma awˬ taw hk'a g'a deeply, because love covers over a multitude of sins lehˬ, chi ve yawˇ k'oˆ gaˇ leh, love deeply above all. Naˉ G'uiˬsha liꞈ k'oˆ daꞈ leh, nyi ma awˬ taw hk'a g'a lehˬ, yawˇ lehˬ chiˇ a leh chiˇ yuˬ hk'e te hteˇ, a nyi teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ haꞈ daꞈ sheˍ, yawˇ a hkaw pehˍ yaˇ nyi leh haꞈ daꞈ sheˍ a htoꞈ te le k'oˆ e. Naˉ ve yawˇ a G'uiˬsha yawˇ chehˇ lo awˬ ve a hkaw ma g'a te leh a nyi haꞈ daꞈ maˇ shiˍ awˬ hk'oˆ te haꞈ daꞈ naˍ mehˆ chi ve awˬ ceh ma. Chi lehˬ a htoꞈ te le k'oˆ e, haꞈ daꞈ chi hk'aw awˬ suhˍ awˬ nu liˇ cawˬ ve chi caˉ daꞈ e hk'e te. Naˉ ve a nyi shiˍ viˉ tuˬ chi ve haꞈ daꞈ e hk'oˆ te haꞈ daꞈ e k'o, G'uiˬsha ve awˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a mvuhˇ htaˇ bawˬ laˬ ve le. Pa taw leh a nyi venˇbaˆ cawˇ maˇ cawˬ sheˍ le, shiˍ g'a ceˇ a nyi. Venˇbaˆ cawˇ ve hk'oˆ te maˇ cawˬ ve hk'oˆ te cawˬ ve k'oˆ e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hteh hk'aˬ mehˆ mehˆ hk'awꞈ mehˆ naˉ ve. Naˉ ve cawˬ hk'e le chi htawˇ ma leh bawˇ taˉ ma leh htawˇ ma te leh chi ciˇ shehˍ te leh leh, hk'e te teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ k'oˆ e hk'e a geh meh nyi ma awˬ taw hk'a gaˇ hk'a neh a G'uiˬsha ha yonˍ jaˇ te leh hk'a neh awˬ chawˇ yaˇ hk'a haꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ k'oˆ ve le. Hk'e te haꞈ pehnˇ daꞈ ve chi ve a htoꞈ k'oˆ le, haꞈ pehnˇ daꞈ ve chi ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chi, hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ a htoꞈ te G'uiˬsha leh a nyi k'oˆ laˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ a maˇ caˉ daꞈ leh, yawˇ te leh maˇ suh k'oˆ laˇ yaˇ, yawˇ haꞈ ce God love a nyi le love k'oˆ leh k'oˆ laˇ yaˇ hk'e te, the love cover a multitude chi ve ha lehˬ sin venˇbaˆ chi ve ha suh hk'aˇ ve ce haꞈ e chi ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ a nyi maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ yaˇ mehˍ, venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ haꞈ pehnˇ cawˬ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ a htoꞈ te ve love na ve hteh hk'aˬ mehˆ mehˆ hk'a vuiˬ te hehꞈ. Hk'e te pa taw leh fawˍ bawˆ laˬ e leh, hk'a vuiˬ te te haꞈ e hehnˇ jaˇ k'oˆ laˇ. G'uiˬsha liˇ g'aˇ chi multitude chi awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve hk'a, awˬ chawˇ kehˬ hehnˇ jaˇ ve chi haꞈ pehnˇ chi ve hehnˇ jaˇ ve. Hk'e pa taw leh nawˬ G'uiˬsha liˇ g'aˇ chi, G'uiˬsha teˇ hpaˍ liˇ suh g'aˇ leh nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ G'uiˬsha te g'a te taˇ hk'e te, a miˇ k'oˆ te leh oˇ ve a nyi awˬ ha hpu na ve ha caˉ daꞈ leh shehˍ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, chi ve liˇ shiˍ ve maˇ haꞈ pehnˇ chi ve te. Hk'e te naˉ k'oˆ laˇ meh, yehˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'aw liˇ ngawˬ yawˇ k'oˆ a chi a nyi liꞈ hkawˇ k'aꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha pa taw leh yawˇ G'uiˬsha chehˇ lo k'awꞈ g'aˇ awˬ shaˍ g'a pa taw leh yawˇ yehˇ kaꞈ yiˇ g'a meh. A htoꞈ te meh, yehˇ kaꞈ yiˇ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a k'oˆ, hk'e te chaw teˇ pehˍ k'oˆ e leh, oˇ ve a miˇ htaˇ teˇ co e hk'e k'oˆ law ceˇ. Oˇ ve leh oˇ ve ngawˬ g'aˇ ceˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le taˇ heˍ awˬ hk'aˇ na ve oˇ leh kaˇ puiˉ cawˬ ma a miˇ htaˇ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw cawˬ. Oˇ ve Genesis hk'aw liˇ ngaˬ mawˬ leh Exodus teˇ hpaˍ hk'aw liˇ cawˬ, yawˇ maˇ heˍ tcuh leh a, taˇ heˍ g'uˇ leh, hk'e k'oˆ law hk'e te. Hk'e te a htoꞈ te leh oˇ hk'e te k'oˆ e, saˍ laˍ teˇ g'aˇ bon maˍ ngaˬ kaˇ e. Naˉ hk'e te leh te ve, hawˬ hk'aˇ awˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ maˇ shehˍ ma taw leh, laˬ biˇ a dawˇ ca kaˇ dawˇ nawˇ yaˇ miˇ a kaˇ yaˇ e leh meh, leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh oˇ ve ca kaˇ ve cawˬ e, hk'e te teˇ hpaˍ maˇ cawˬ viˇ kaꞈ ma. Hk'e te yehˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ shiˍ leh G'uiˬsha geh lo hk'aˬ nehˉ bon g'a law chehˇ law maˇ oˬ ve meh. Hk'e te haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve pa taw chi a ceh awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ ma hk'e te, G'uiˬsha haꞈ pa taw leh hk'aˬ htaˇ le love g'a cawˬ k'o, hawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ liˇ maˇ k'oˆ leh, hk'e te awˬ chawˇ awˬ paˇ liˇ maˇ k'oˆ, haꞈ e cawˬ ve k'oˆ gaˇ, haꞈ e awˬ g'awˇ shaˍ meh k'oˆ e, hehnˇ jaˇ ce, hehnˇ jaˇ ce, haꞈ e ce hehnˇ jaˇ jaˇ. Venˇbaˆ liˇ suhˍ hk'aˇ ve ce a nyi venˇbaˆ liˇ cawˬ ma awˬ g'aˇ nawˬ haꞈ pehnˇ cawˬ ve suhˍ k'oˆ laˇ e leh, Peˍtruˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ngawˬ leh, nyi ma suhˍ leh ngawˬ leh hk'e k'oˆ laˇ ngaˇ awˬ chi hk'e taw, awˬ g'aˇ pehˍ leh haꞈ pehnˇ hk'aw Valentine's Day te leh, teˇ g'aˇ le le hk'a ngawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh Happy Valentine's Day. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ cawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ a ma. Yaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'oˆ yaˇ. Take turn. Whatever you want to say. It's Okay, first of all, awˬ bon jaˇ mehˍ leh, awˬ diˇ naˇ meh diˇ naˇ liˇ ha k'a ha pehˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ awˬ paˉ ha leuˬ g'uˇ heˆ cawˬ yaˇ pa taw yawˇ liˇ invite te leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ liˇ yawˇ la k'awꞈ open arm te leh ha yuˬ teˇ g'aˇ leh leh awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yawˇ heˆ liˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo oˇ ve haꞈ jaˇ heˆ pa taw awˬ chawˇ awˬ paˉ liˇ ha cawˬ yaˇ leh hk'e te chehˇ. Ngaˬ meh share te tuˬ a, First Corinthians 13:4 through 8. First Corinthians 13:4 through 8. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easy angered. It keeps no record of wrongs. Yes. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, it always trusts, always hope, always preserves. Love never fails, but when there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. Hk'e te g'aw piˇ lawˬ shaw shiˍ ve chehˇ ve, chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le le, ha sheˍ a, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ ha daꞈ sheˍ a, patient, nyi na sheˍ awˬ hk'aw lo nyi, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ nyi hk'aˬ daꞈ leh, hk'e te love is kind, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ be kind to one another. Yawˇ nyi na htaˇ, yawˇ nyi na chehˇ ve a nyi le kind te leh, yawˇ ha nice toˇ ve leh hk'e te, ha sheˍ a, ve ma chaw yehˬ liˇ maˇ caˇ tcuhˇ daꞈ leh boast teˇ maˇ te ngaˬ, ngaˬ hkawˇ a na law ngaˬ a, iˍ jaˇ haw k'oˆ leh naˬ hk'e te liˇ maˇ cawˬ leh, love is not proud. A nyi hehˉ taw meh a, ngaˬ teˇ g'aˇ haw k'oˆ leh awˬ suhˍ awˬ suhˍ po hawˬ hk'aˇ, hawˬ hk'aˇ teˇ cawˇ e ve, nawˬ ngaˬ hkawˇ a na law ngaˬ a household k'oˆ leh, naˬ hk'e te liˇ maˇ cawˬ leh hkawˇ te ve, ha sheˍ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ a shu liˇ hawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ liˇ iˉ k'oˆ liˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw ngaˬ chi hk'e taw leh shu taˇ a shu a mawˬ shu teˇ pehˍ k'oˆ maˇ cawˬ leh, okay, okay. A naˉ laˬ hk'a kuˉ le ngaˬ cawˬ cawˬ maˇ kehˉ yaˇ, a naˉ laˬ naˍ miˇ leh, diˇ naˍ miˬ diˇ naˍ teˇ hpaˍ, ha sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ heh k'oˆ leh, Valentine's Day chi ha, yaˇ hk'a chi maˇ hk'aw gaˬ sheh bon jaˇ shiˍ yaˇ leh, a htoꞈ nyi le ve caˬ kuˉ tuˬ maˇ loˍ a, chi lo teˇ miˇ le ngawˬ, lo teˇ miˇ le ngawˬ la, leh, maˇ kuˉ shiˍ la, awˬ hk'e ngaˬ shaˍ, shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ lo shiˍ yaˇ hk'e nyi, yaˇ nyi awˬ special ha shiˍ awˬ nyi uˉ shiˍ yaˇ leh, a mvuhˇ htaˇ chaw mawˇ cawˬ maˇ kaˇ jaw hk'e nyi kaˇ laˇ mehˇ la leh chi hk'e kuˉ laˬ law. Hk'e te ve, awˬ bon jaˇ leh, ha shiˍ ve teˇ ceuˬ a yiˉ shiˍ yaˇ, a nyi chaw yaˇ, chaw yaˇ mehˇ G'uiˬsha nyi, ha shiˍ ve a yiˉ hk'e te G'uiˬsha a nyi ha leh G'uiˬsha, Yeˍsuˆ yawˇ laˇ hk'aˬ hkawˇ leh a nyi awˬ pon laˇ hk'aˬ hk'aˬ sha ve shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ cawˬ leh shiˍ shehˇ yaˇ leh hk'e te ve, ha shiˍ teˇ ceuˬ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ chi hk'e nyi, awˬ chawˇ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ laˬ shiˍ yaˇ leh, maˇ haˆ ve leh, chi hk'e te leh k'oˆ a teˇ nyi a yiˉ, a yiˉ, awˬ yanˇ ca ma la leh, awˬ yanˇ ca ma la hk'e ve ha sheh pa taw leh k'oˆ a sheh awˬ bon jaˇ leh hk'e ve, teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ chi gaˬ laˬ shiˍ leh, oˇ laiˉ hk'e ngawˬ chehˇ nyi leh awˬ bon jaˇ shiˍ yaˇ nyi htaˇ lo G'uiˬsha ngaˬ ha sha shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve, teˇ nyi le le, kaꞈ kiˇ kiˇ laˇ shaˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˬ shaˉ teˇ hkawˇ chi hk'e ve Valentine's ha k'awꞈ g'a miˬ ve leh, k'oˆ a shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Okay. Maˇ k'oˆ a la neh, k'oˆ a. Saˍ laꞈ paw naˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ la. K'oˆ taˇ, naˇ hk'aˇ naˇ hk'aˇ k'oˆ taˇ. Awˬ bon jaˇ law k'o, mehˍ tiˉ naˆ teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ heh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ leh hk'e te, yawˇ nawˬ yehˬ hk'aw te teˇ pawˆ k'awꞈ gui yaꞈ pehˍ, Valentine's night haw. Awˬ bon jaˇ leh k'oˆ jaˇ ma teˇ g'aˇ leh awˬ chawˇ g'a te daꞈ, ha daꞈ sheˍ, awˬ yanˇ chi leh yaꞈ pehˍ a. Awˬ bon jaˇ. Anybody? Awˬ bon jaˇ chi yaˇ leh ve, awˬ ma g'a leh kuˇ laꞈ chehˇ nyi heh awˬ yanˇ yuˬ taˍ leh, laˇ leh nyi hk'e te, tawˇ geh g'a giˇ leh liꞈ hkawˇ g'a kaꞈ leh, fellowship te leh, hk'aw hk'e te nyi hk'e te leh k'oˆ ve meh, ponˬ laˬ htaˇ e, a nyi heh, awˬ chiˇ kaˇ laˇ chehˇ lawˬ chehˇ leh ca caˇ leh, hk'e yeˇ ngaˬ dawˇ ngaw sheˍ, yehˇ hk'aw te teˇ a ceh cawˇ haw leh tawˇ chehˇ hk'oˆ te k'o, a nyi heh tawˇ geh giˇ, tawˇ geh caˇ, tawˇ geh liꞈ hkawˇ kaꞈ e, kaˇ laˇ chehˇ lawˬ, oˇ ve caˉ htehꞈ yiˇ mawˬ jaˇ, hpu yiˇ peˇ, hk'e te, awˬ yanˇ yiˇ hk'e pa ceh maˇ cawˬ e, chaw yiˇ maˇ jaˇ e, kaˇ laˇ chehˇ. Hk'e te caˇ pa taw, nyi hk'e te awˬ chiˇ meh meh pehˉ pehˉ yiˇ, teˇ g'aˇ a ceh yuˇ ve leh, nyi hk'e te tawˇ geh te caˇ leh fellowship te leh giˇ leh, awˬ chawˇ miˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ leh, G'uiˬsha hk'aw hk'aw hk'e te, ha lehˬ leh te kaꞈ g'a tuˬ leh, nyi hk'e te bon tawˇ geh maˇ geh yiˇ haꞈ daꞈ haꞈ pehnˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha a nyi haꞈ g'aw yuˬ shehˍ yuˬ leh, yawˇ chosen people yawˇ liˇ yuˬ laꞈ heˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ yaˇ oˬ leh ngaˬ heh teˇ hpaˍ yiˇ, teˇ pehˍ ve a puˉ a pi hpehꞈ ve shiˍ yaˇ oˬ leh, hwaꞈ yiˇ cawˬ ve shiˍ, heˍ daꞈ shiˍ yiˇ, teˇ chi teˇ shaˉ hk'aw hpaˇ ve shiˍ yaˇ oˬ leh, hk'e yiˇ k'o, awˬ ma g'a leh hk'aˬ htaˇ yiˇ ha lehˬ ha k'aꞈ, awˬ k'aꞈ liˇ maˬ k'oˆ, a htoꞈ te liˇ maˬ k'oˆ, pawˇ htaꞈ awˬ ceˇ meh htaꞈ awˬ ceˇ chi hkeh ceˇ uˬ hkeh ceˇ ve, hk'aˬ htaˇ yiˇ ha daꞈ chehˇ leh, a nyi heh Laˇ huˍ awˬ, ngaˬ ve awˬ yanˇ nyi maˇ cawˬ leh kaꞈ yiˇ te caˇ chehˇ pa taw, anniversary k'oˆ leh, hk'e ceh maˇ te leh awˬ kaˍ la teˇ g'aˇ mehˍ. Hk'e te chehˇ pa taw, Valentine's Day is very special leh, special day pa taw, chi ve yiˇ anniversary hk'e te hpehꞈ yeˬ la leh, ngaˬ pawˇ htaꞈ ngaˬ nehˇ ve, ngaˬ yaˇ awˬ kawˍ ve teˇ 28 gaˇ ve shiˍ, hk'e te ngaˬ nehˇ tawˇ geh chehˇ 29 gaˇ ve, 30 hkawˇ gaˇ ve, hk'e yiˇ ngaˬ nehˇ anniversary maˇ te leh, hk'e yiˇ teˇ chaw maˇ teˇ chaw mehˍ ha. Hk'oˆ hk'e te leh k'oˆ e, ngaˬ nyi hk'e te teˇ g'aˇ e, awˬ ma g'a leh leh G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ yuˬ leh a nyi heh G'uiˬsha a nyi haꞈ liˇ yuˬ laꞈ leh awˬ ceh te pehˍ leh leh Aˍdanˍ Iˉvaˆ hk'a shuˍ shuˍ a nyi hk'e te heˍ leh, teˇ chi teˇ shaˉ hkawˇ gaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh gaˇ chehˇ leh, naˉ awˬ liꞈ hkawˇ yiˇ ngaˬ heh kaꞈ tuˬ leh nyi hk'e k'oˆ la leh, nawˬ leh a nyi g'aˇ ceˇ, nawˬ leh ngaˬ ceˇ leh, teˇ geh laˇ shehˍ caˍ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ceh leh yehˬ kaꞈ taˍ heˍ ceˇ leh, dawˇ shaˍ ha leh hpehꞈ bawˬ heˍ g'a hpu yiˇ leh, ka tiˇ hk'a neh yiˇ leh, awˬ g'aˇ hkawˇ tawˍ ma nuˇ leh awˬ g'aˇ hkawˇ tawˍ ma cawˬ yiˇ G'uiˬsha hk'aw ha leh leh te kaꞈ cawˬ ceˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw yiˇ laˇ shehˍ caˍ daꞈ leh leh hk'aˬ htaˇ yiˇ a htoꞈ te maˇ te yiˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ yuˬ sheˍ hk'aw, G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ te kaꞈ tuˬ oˬ leh liꞈ hkawˇ k'oˆ laꞈ, liꞈ hkawˇ hk'aw yiˇ na hk'e k'oˆ laꞈ chi yaˇ oˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ chi yaˇ oˬ leh ngaˬ heh ve chi ve awˬ very first time ngaˬ heh nyi hk'e te yeˬ leh, ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'e ve liꞈ hkawˇ maˇ kaꞈ hk'e awˬ chehˇ leh caˇ leh na hk'e te te sheˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ nyi heh te teˇ g'aˇ le leh, G'uiˬsha ve g'aw yuˬ shehˍ yuˬ leh, ha leh dawˇ shaˍ heˍ cawˬ ve leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ yeˇ leh nyi hk'e te te kaꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi heh marriage yiˇ hk'a neh stronger love hk'a neh cawˬ ve g'a tuˬ, na hk'e te, G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ yuˬ ve leh awˬ bon uiˍ jaˇ. In the future, in the future g'a te g'a te g'awˇ na maˇ suh. I prophesy. Teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ. Maˇ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ, ngaˬ mvuhˇ lehˬ k'oˆ piˇ a yaˇ. Maˇ k'oˆ la ve saˍ laˍ ma. Saˍ laˍ ma k'oˆ taˇ te. Maˇ k'oˆ na. Hk'e te ve, ngeh sho hk'aw ngaˬ, ngeh sho hk'aw k'oˆ shaˍ nyi heh ve, maˇ k'oˆ shaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Daꞈ jaˇ sheˍ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ maˇ pa taw ve yaˇ nyi chi te leh, kanˉ chi teˇ ceuˬ te maˇ g'a. Hk'e te G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le yawˇ biˇ chehˇ biˇ sheˍ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yawˇ maˇ loꞈ. G'uiˬsha yawˇ loꞈ sheˍ awˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ yawˇ loꞈ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a nyi yehˇ ka taˍ sheˍ teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la sheˍ le, G'uiˬsha nyi ha sheh yuˬ kaꞈ henˇ shehˍ pa taw, a meh htaˇ hk'a gaˬ teˇ pehˇ ve teˇ shaˉ hkawˇ teˇ pehˇ shehˉ chi hkawˇ hk'e taw le G'uiˬsha bon haˉ chiˇ mvuh ceh, tawˇ geh a shaꞈ g'a te leh, awˬ hpawˇ maˬ g'a te le. G'uiˬsha awˬ bon a pa taw a nyi a meh a chi te hpehˇ g'a teˇ chi lehˬ, G'uiˬsha nyi haꞈ jaˇ ve awˬ tehˬ ma hpehꞈ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a viˉ teˇ hpaˍ, haˆ chi vuiˇ chi ve hk'aˬ lo laˇ le k'oˆ ve, teˇ maˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ 5 maˬ ka naˉ nehˬ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, haˆ chi hk'aˬ lo laˇ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo a nyi awˬ pon hk'aˬ suh ceˇ mehˍ. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haˆ chi teˇ g'aˇ le tehꞈ maˇ g'a sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Nyiˇ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi haꞈ a nyi ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon haꞈ htaiˍ hkawˇ laˬ leh, yawˇ kawˆ taˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ, Yeˍsuˆ yawˇ a nyi haꞈ tawˇ teˇ ceuˬ k'oˆ laˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Chi pa taw tawˇ chi ve a htoꞈ le k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ e leh a nyi ve mvuhˇ miˬ chehˇ kiˇ awˬ pon gu laˬ haˉ law ce gu law ce. Hk'e te ve yawˇ k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh a nyi chehˇ lo pehˬ law k'oˆ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw yawˇ yaˇ paˍ chi awˬ ha hpu chi yawˇ a nyi chehˇ lo pehˬ a sheˍ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ a meh htaˇ hk'a gaˬ awˬ ha hpu a nyi a shehˍ kaꞈ yeˇ sheˍ, k'ai sheˍ laˇ sheˍ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, hpu shi mawˇ jeˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ leh maˇ k'oˆ, daꞈ sheˍ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ yeˇ sheˍ uˉ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ dawˇ shiˍ a sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu a nyi a meh htaˇ hk'a gaˬ shehˍ kaꞈ yeˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, chi hk'e te G'uiˬsha yawˇ a nyi a hpeꞈ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'aˬ cawˇ le k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ 20 leh ka naˉ nehˬ 16 ma awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ lehˬ miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Yaˇ hpu tiꞈ chi ve haꞈ chaw teˇ g'aˇ le le hk'a yuˬ sheˍ, teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a law leh Liꞈ hpu awˬ tawn ka naˉ 20 leh ka naˉ nehˬ 16 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ maˍ laˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw haˆ chi chi ve lehˬ, G'uiˬsha geh laˇ sheˍ a nyi awˬ tehˬ awˬ na shiˍ sheˍ yaˇ. Haˆ chi chi lehˬ kanˇ paˍ cawˇ sheˍ. Haˆ chi ve chi a yuˬ ciˇ laˬ leh a nyi a shaꞈ teˇ kaꞈ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a sheˍ g'uˇ leh a nyi g'a mawˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha a nyi haˆ a chi g'uˇ ce awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ a nyi a hpeꞈ mawˬ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw a nyi G'uiˬsha haꞈ awˬ pon le leh chi hk'e le leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngawˬ leh cuˇ caˇ leh a shaꞈ teˇ kaꞈ cawˇ sheˍ g'uˇ sheˍ a, a nyi haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ g'a sheˍ mehˍ. Hk'e te awˬ miˇ leh ve tawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ g'a sheˍ. Haˆ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi laꞈ kaˍ hk'oˆ lo hk'aˬ suh sheˍ, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haˆ chi a htoꞈ le k'oˆ ve, yawˇ Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ leh a nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peꞈ a leh a nyi a meh htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ te leh, a nyi a shehˍ kaꞈ yeˇ sheˍ haꞈ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh nyi haꞈ teˇ g'aˇ lo awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A mawˬ a yiˉ a shiˉ a, chi hk'e k'oˆ cawˇ shuˍ maˇ leh a mawˬ zuhꞈ miˬ nyiˇ maˬ ka leh mehˍ ve a teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Chi hk'e te chaw maˇ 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 k'oˆ suh ve, chaw hk'a peu nuˇ lo gaˬ a mehˍ. Saˍ laˍ mawˇ ve htawˇ tiˉ leh nawˬ piˍ chehˇ a ngaˬ ce. Maˇ cawˇ ve liꞈ hkawˇ ka leh, hk'e te liꞈ hkawˇ ka piˇ ve, a viˉ vaˬ liꞈ kuˉ lo awˬ hu na, awˬ hu liꞈ kuˉ lo paw liꞈ hk'aˇ yawˇ a mawˬ bon lawˬ viˉ tuˬ mehˍ laˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yawˇ a chi a viˉ tuˬ yaˇ leh, awˬ na hk'aˇ nawˬ ve ka piˇ ve htaˇ na hk'aw ve htaˇ. Ready? Okay, one, two, three. Co co ha k'aˉ pehˇ shiˍ hpaˇ na ve Jawˇ mawˇ G'uiˬ sha, nawˬ ve chiˇ mvuh shiˍ yaˇ. Nawˬ maˬ ha k'aˉ shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˇ shiˍ g'a pa taw leh, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le yaˇ suhˍ yaˇ hpu hk'aw tanˬ tuˬ a te leh, yaˇ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teˇ kiˇ yiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ ceuˬ ha maˇ g'a hpuˇ leh, yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo gaˬ shiˍ nawˬ ve awˬ baꞈ chi mawˬ sheˍ yaˇ. Le leh yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo special day, Valentine's Day ha pa taw leh, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ ha kuˬ a sheˍ, awˬ liˇ naˍ mehˍ liˇ naˍ teˇ kaꞈ awˬ baꞈ chi mawˬ sheˍ yaˇ. Le leh awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ laˇ ceh htaˇ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'uiˬ tehꞈ laꞈ sheˍ yaˇ. Maˇ caˇ htaˇ nawˬ ve awˬ baꞈ chi mawˬ sheˍ yaˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yehˬ kaꞈ teˇ maˇ le htaˇ lo nawˬ naˍ ve leh caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ hui maˇ caˇ htaˇ nawˬ ve awˬ baꞈ chi mawˬ piˇ leh g'a caˇ chaw g'a leh daꞈ suhˍ awˬ shaˍ awˬ shaˍ le leh cawˬ tuˬ nawˬ bon shiˍ k'awꞈ naˍ sheˍ. Yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo nawˬ ve yehˬ kaꞈ teˇ maˇ le le ha chi hk'e g'a caˇ shehˍ hk'a laˇ tuˬ suhˍ hpawˇ lo teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ nawˬ geh lo cawˬ sheˍ awˬ bon shiˍ le leh chi hk'e g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ nawˬ geh lo cawˬ sheˍ awˬ bon shiˍ le leh naˍ ve sheˍ. Yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo caˇ tuˬ chehˇ caˇ leh chaw g'a le ha caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh gaˇ sheˍ. Beˇ sheˍ lawˇ sheˍ kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaˇ lo maˇ uˉ peunˍ tuˬ nawˬ ve daꞈ kehˬ sha awˬ hpu uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh gaˇ sheˍ. Le leh suhˍ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ ve bon nyi shiˍ nyaꞈ gaˇ ceh htaˇ, a shu yawˇ caˇ daꞈ chehˇ sheˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, nawˬ a kuˬ piˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ kawꞈ yaˇ kaꞈ lo tawˍ shiˍ dawˇ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ hpuˇ tuˬ nawˬ ve daꞈ kehˬ sha uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh gaˇ sheˍ. Yaꞈ pehˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi haꞈ g'a caˇ sheˍ ceh htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo maˇ na maˇ na sheˍ a naˍ teˇ hpaˍ nyi meh kaꞈ pehˆ k'ai tuˬ nawˬ haꞈ chiˇ a sheˍ yaˇ-oˬ. Le leh yaꞈ pehˍ chi hk'e g'a caˇ shehˍ hk'a laˇ tuˬ awˬ suhˍ hpawˇ lo ve yehˬ kaꞈ teˇ maˇ jaˇ awˬ hk'aw lo le leh hkawˇ hpu chi hpu naˍ ve tuˬ lawˇ sheˍ teˇ ceuˬ leh Yeˍsuˆ awˬ meh chaweh hk'aw lo a pa nawˬ geh lawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ. Hk'e ceˇ mehˍ. Give it to your wife. I'm on live right now. Okay, okay. Thank you. Caˇ ve cawˬ naˍ leh. Okay. Okay. Buffet te tuˬ laˬ mehˉ hk'oˆ te tuˬ nawˬ. Buffet ceˇ mehˍ nyi-oˬ. A shu hk'aˇ ceˇ. Laˇ hoꞈ hk'aw k'oˆ lehˬ, ladies first. Yeah. Yeah. Oˬ, chi liˇ htawˇ ve shaˍ miˬ ngawˉ ma. Hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ la miˬ nyi-oˬ, chi teˇ kaꞈ ngawˉ ma. A yehˬ teˇ hpaˍ hk'e te caˍ ve ce la. Hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi-oˬ, hk'e nyi caˍ cawˇ jaˇ mehˍ. Hawˬ hk'aˇ. Sushi teˇ hpaˍ la. A na nawˬ taˇ shuˍ liˇ hawˉ laˇ htaˇ vitamin C. A yehˬ vitamin B tuˬ na. Awˬ meh ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ yaˇ pehˉ chaw ve Valentine's Day. Oh, okay, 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 okay. Sorry. Honey. A le nawˬ. Awˬ meh ngaˬ maˬ yaw. Awˬ, ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ Valentine's Day. Oˬ, naˍ vaˬ. Chi ve teˇ g'aˇ hto le ha ni. Chi kuˇ yaˇ hk'e te. Naˍ vaˬ laˬ. A hto le ha ni ve. A lo, chi teˇ g'aˇ shu te a nyi teˇ g'aˇ. A ceh huˉ behˬ ve laˬ. Chi ve. A hto hto kehˬ ha ni. G'aˇ hu laˬ ha ni ve. Caˇ loˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, ladies first. Buffet ceˇ mehˍ ngaˬ ma. A nyi Hkriꞈ yaˇ sha te ce, chi hk'e g'a te ce mehˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Caˇ laˇ loˬ. Oˬ, yawˇ share te laˬ mehˍ laˬ ma. Ngaˬ hpaˍ hpaˍ te ce. Hpaˍ hpaˍ yaˇ chi awˬ ve mehˍ naˇ hkanˇ leh paw naˇ hkanˇ. Hk'e chi sushi chi ve awˬ ve paw vaˬ mehˍ vaˬ. Chi teˇ a shu le. Chi paw diˇ naˇ te laˬ laˇ. Oˬ, mehˍ liˇ hkanˇ ceˇ mehˍ. Paw liˇ hkanˇ leh mehˍ liˇ hkanˇ te a ceˇ. Nyiˇ ciˇ te a maˇ na vaˬ leh chi te a. Ngaˬ chaw paw vaˬ. Awˬ chawˇ paˍ saˍ laˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ, ngaˬ chaw ngaˬ chawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ pehˍ a. Paw liˇ hkanˇ, tawˇ ve paw liˇ hkanˇ-oˬ. A lo, yaˇ pehˍ a cehˬ oˇ liꞈ cawˇ law leh paw liˇ hkanˇ lehˬ. Yaˇ, yaˇ, yaˇ. Tawˇ ve saˍ laˍ-oˬ. Saˍ laˍ caˇ shi ngaˬ chaw tawˇ ve. K'awꞈ caˇ, k'awꞈ caˇ. Tawˇ ve pa law. Oˇ ve nawˬ kanˉ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ maˇ te ve la. Monday leh Friday hk'e te ma. Monday leh Friday hk'e te nawˬ hk'aˬ nyi mvuhˇ k'ai. Htuˇ hkawˇ kaˇ k'o la. Htuˇ k'o. Paw vaˬ, tawˇ ve paw vaˬ-oˬ. Nawˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ htawꞈ ve pa taw, liꞈ hkawˇ htawꞈ ve ve, a meh te nyi paw caˇ nawˬ yaˇ kaꞈ nyi ve. Awˬ mehˍ. Chaw heˆ, awˬ na hk'aˇ chaw heˆ, k'awꞈ te, k'awꞈ te. Yaˇ, yaˇ, daꞈ yaˇ. Naˉ liˇ caˇ hpehꞈ liˇ g'a mehˍ, nyi naˉ caˇ liˇ g'a mehˍ. Naˉ sushi liˇ caˇ. Awˬ mehˍ. Nawˬ cawˬ la lo ha ni. Awˬ caˇ ceˇ mehˍ. Teˇ chaw maˇ te a. Awˬ suhˉ caꞈ k'awꞈ ke mehˍ caˇ yoˬ. A taˇ te taˇ te. Daꞈ chehˇ daꞈ chehˇ. Nawˬ ehˉ ni teˇ lo e. Teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ kiˬ uˉ na miˬ live teˇ g'aˇ miˬ Facebook pa teˇ g'aˇ tawˇ kiˬ uˉ. Oˇ nyi taˇ shuˍ teˇ laˬ lo miˬ, ngaˬ laˇ miˬ. Liꞈ hk'oˆ kaꞈ heˆ kaꞈ ci tuˬ a. Liꞈ hkawˇ YouTube hk'aw kehˬ ve awˬ k'awꞈ na hk'aˇ. Hk'aˬ taˇ le a nawˬ, k'awꞈ na suhˍ hpawˇ caˇ laˬ, mehˆ iˉ caˇ laˬ. Nawˬ nawˬ kehˬ la mehˆ g'a kehˬ la nawˬ. Caˇ mehˍ, caˇ ve shehˍ mehˍ. A hpeꞈ hpaˍ law e ve, a cehˉ hpaˍ ve laˇ shaˍ miˇ, a miˇ ve iˉ hkiˇ tawꞈ ma hpaˍ. Caˇ mehˍ, caˇ ho. Caˇ ho mehˍ, caˇ mehˍ. Awˬ shu shiˍ, hello, shu shiˍ. Laꞈ shaˍ caˇ shaˍ.